Akwaba and found Bragan and Sam TVGH so what friend me Ajua searching. Well, quiet channel. Yeah, you Uncle for a bit of your classiful. Or bit say a basunina. Yes. Any Kusi Boateng dear. Almost said a gomani moisa. Sanka. Especially for Kusi Boateng. Look, I saw more. I said your Mahama and Casanca dear anymore. Not to name tree a copanax. I saw a couple matter. Now, so people is your cahubi. Oh, man, Pomacha, yes, your cahubi. A soft for panwa. Woman in Yamedu Duano. Ya omo boa yen e me buy no ye buy de akoi na saka chidwa dodo asa de dom koye in fact me wo boy akutia yen dodo no de dom fry cathedral report yi buy e ya na metwa na meka na maka so fo mpanifo bi e wo so a ye trotron krata agu hu fi to hu peme ye sore ye no na me ni nyina wo nyame sem of fact you na for no sie so dia je oh na se sie na me de manu sie hwe ne ma ekoso e na de ba chimbia u December sabasa and taxes. Ye ba ya first 4 years ye taxes maku edu so no ya mfa bia ba more than less than 7 months no mu yi tax me edu pe no empo de na eye kase wo mu eye levy ayi no covid ayi no and de da so ho mo sa de maku nwotwe na beka ho na de ba kwa Ghana fo ngu yen say oh na yen sika no se de dollar no mo yedu adwadifo no ankasa ene ko habo na ko haba ko busa munsam adwadifo yi niema enne eye quadrupled on the other to China for say dollar no omunya bi nto dollar aso me beka no 10 cedis no wo internet go as I said drip machines e be den e be ye kwan no ama kwan na yi kwesi adai me ko pokwase yesi e freba bi tigopo a chain mayera yes baby I call now no Jenny obetumi di 10 minutes aye no o de 1 hour because pit holes galamsey holes na wo ho enti drip equipment na be adwuma no we say drip equipment kura na munhu a ene munhu say 6,000 no kura no eno 800 no eye de ono mahu the aba system no mu a inkofo bi mpanifo bi dia yen register no ebede galanse ni sesi ate agun ya me ni we no omo ye face off ase omo dede na omo ye wo appointment won sa no ma no ene ya chichiri ya bo na se utie remonacha ni ideologies ntia ye de yoku boss na ma no a o se ye di omo ani ache na say oye bibi party ni benye didie e wo omumu ne fiber ni nyina o kan say ye de wo ba ho a kwan obefa so a party faithfuls e wo NDC behu say oye adwuma ana say wa punish ana wa dio nipa ko na ni ama no be e na nkofo de okọ enya ni nkofo akrakra wo mma no aka say investigation bi be koso report kwa untibi Gordon we fi say interior minister we ka say 25th basa na course no oye review of CCTV na nse on ka the same TV yes so hu sa ban we owo so no eye fu na ene a starting no ene de we atumo then divert attention ye de atum because eno ene be ye adwuma no okay enti yenya o obi I remind you say as ye refi say A+ eka say eka publicly say Zoom lion e man discuss ade a watch wunyai oh yeah always public or say Paul Adumoche kan ho asem and Paul Adumoche kan ho asem instead of going for Paul Adumoche no or attack Zoom lion boss Kusi say obetu abrab man no ansan do jai anopay yinchia honorable gift chumampofo honorable gift chumampofo so me let's pa did say no ho ye oni ni krum nti etu omu nyina anopay ne enfo say wusunso enka ho okay and then say you article of is anyone here 4 cities 50% per yeah 4 cities ne take you off ene na before say be take you off no just settings man
odi bi abetum na saade na odi ba ye ne say so ka say Shamima abeka ho bibi Shamima say yes Shamima say so was special government duty there aban be ma fuo te say de hin wan chichi na oni a o me CEOs ni apprentice ni ho de na special say all the sa caveats ne show say na be ya o tina bi hu say fuo bia special ye ni de ni wo ye hwan minister abeka minister Chokrata I issue statement to say wo matwam wamfa no I was say who so mo war 4 pump bi war castle old castle I was say man and for the camera kusi ye she kai ba bubie obubu amode kwa hefa ebi so Jubilee House ketwa ba ko Jubilee House ye be say the camera kwa akusi goil hono mu che coupons no na ebi so akọ bust yes say coupons mo de mahwan e say wo de coupon ma say ko jifuel na kwa ku media sa de me gidia enyeyi obi aye government appointee e wo say man the fuel kwa ku lo de adwuma wo say watwem ebi a mo hwe ye no fuel na ebro so na tiso dia and ebi omo abuse no enu nti no ye hwe say ye calculation na ebi 100 liters a week ya wo hia no you don't need 100 liters a week it no ebi o hia 60 liters it take us ya cut ade no by 30% so that government appointees na so be use of more discretion in a better way say they will not abuse the system oh who can be sad there for me can make no be yadwe but who can say what try them completely there how do you expect them to function we ba cho ente and what's about John Mahama be issue statement say afefi na eko Jubilee House obi e ni di say what's DSTV or starting DSTV yes eneno onyame to ba omiapono ewayi so atiase edi enti ene obi kasa ye moba omiadin because onu na ne nam ehuja so onu ne ede ne koye ene onu na nsem o ye ntimi nya suman boni asam nkamfa ne hunti no ye de nkontompo sam kafa ne ho enti senda no ye sta ba omia hono de a ye nkoja ne koba dum akoba fidin eye wonu ade to no so no a enum abotre ne nyame a ode no ho to no so enti no enne no he's been exonerated enne no nyame da Roma ye kato ba omia so bia no hwe nyame adom oti ase de ba omia kai bia ene nyame adom eti ba yi galamse asem no menua emu oya me so chia dis ni bia no so nyanya hwepe hwe ni mienu wo site a wotu otu this ni bia be share one strategy and see aminu use so ma for fake tax I and moving from side to side editing crofo sika ne crofo na nyamwa say aminu the over the years ni nyina no the subano no woni abrante zuba se wan wo mo suba mo mobilize crofo no mudi sanse ngono no ne ya frank crofo ya mo wo mo ya nye we say nyanti no ba ya me de crofo ba book masefo ma na wo no tomre bi no anhwe ye e na nya nyankopon ena doye a Abraham ye nti onya nkwaje de ma lot a etomre bi ehia se obeji ho bi kura tra wonchen omo mi ani nyina manfrafo ya mi no so afiri kumase fan na fa do firi ya jiwa mo abetra se am wako one of the best schools practically